Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no ces yuav noj peb caug na, lawv tuaj txhos tsev tab laj pawg lug li no na. Lawv tuaj ua mom kaus laus nab taub ua pas na, peb no coob kawg. No lawv kuj tuaj pib ua no tsis tau muaj neeg coob, kuj tuaj ua tsev zawm zaws li no. Nram no ces lawv twb tuaj ua mom kaus laus tau ob hmo no na. Saib lawv ua mom kaus laus. Nyob zoo na kuv tsoom phooj ywg na. Ob peb hnub no ces yuav txog caij noj peb caug ces peb tuaj txhos ntses coj mus noj npaj noj tsiab peb caug ntag. Cov no txhos lawm tsib rau tus tab tom muab las ntses cia. Ua ib qho quav iab ntses nyob qhov no thiab. Cov no yog yawg Meb Qhuas number ib kiag. Phob Qhuas. Cov no yog Phob Qhuas yom. Phob Qhuas na. Ces tab tom ua ib co quav qhuas rau peb noj. Koj la kom tus ntses nplaum kiag ces tau nab nrog. Koj tsis muaj ib qho ntses, koj tsis muaj ib qho ntses ntsaws rau cov xiab lub qhov ncauj thiab qhov tsw tsw hauv. Ci ob tug kiv leej thiab ib tug liaj ntsuab no. Hnub no ces twb yog vas thib 21 ces tag kis 22 xwb peb noj peb caug na. Thiab hau tau ib lauj kaub kaes ntxim qab kawg xyov twg na. Ub, nyob pem no deb luaj. Coj nej mus saib lauj kaub kaes pem no. Lub moo ntag lub peb coj tuaj mus lab ntses. Ib pliag nrog peb noj na tsoom phooj ywg na. Hmo no tsaus ntuj ces tag kis sawv ntxov peb mam li mus nplawm pas ntses dua. Peb lam tuaj sib txiv pw saum lub tsev teb no xwb na. Yog ib txwm yog yus lub ces coob thiab tsawg los sib txiv pw. Tsaus ntuj tshaj plaws li. Tsoom phooj ywg na, tag kis no pom kev tuaj mus txhom ntses ntag na. No luaj li xyov yuav cas nqis tau pas dej thiab. Liab qab yuav xwb. Txias tiag tiag. Los tsis tuaj, tuaj tim no coob leej thiaj plo tau. Hnub tseem tawm puag saum no xwb twb tsis tau ziab dej. Nag hmo ces muab plaub nyuam moo no cuab pov no tsis tau mus suav li puas mag. Ub, no dhau txias dhau xyov yuav cas nqis tau dej. Lub pem na. Yuav ua cas thiaj nqis tau no tag li na. Dej nqis tob kawg, ob hnub no ib mas dej phwb yawg paub tim cov ntug. Nqis mus suav mus mas. Nqis kiag. Tsis mag li. Yog tsis nqis mus plo mas tsis mag li. Kiv lej laj khiav qab tuaj, kiv lej nyob saum nplawm dej, nplawm yuav los ib ntag. Mag ob tug na. Tsis muaj yawm txiv ces tsis nqis li yom. No lawv tiag txias tas tas no tsis kam nqis li, sib txhob sib txhob, swb yeej nqis na. Koj pov kom deb ntsis os, poob no ploj pas dej. Yog mag ntau ces ib tug no. Cis lej xwb na. Cov no cov noj ngaij tshaj plaws. Neb tias tuag no ciaj. Moo ob xwb, moo peb. Peb kheej los. Muab lub moo ko cab los rau qhov no ces kuv yuav nqis rau hauv thiab na, kuv yuav nqis peb mus nplawm ntses. Ua yog nti nplawg ntia pem no, nti nplawg ntia pem no thiab. Nws mus sab pem nws tsis mus os, sab pem muaj nyab xais tuab tuab hauv nws cov kam mus os. Cas cag ti puag hauv qub tau nyab xais. Dai xoom tos li dab. Koj tsis nqis ces yog tsis xav nyob hauv li. Txawm yaj muab ib tog khuam koj. Cab tib toom. Tsuas mag nrad thiab. Ob nruas koj mus nqis yog daws, koj mus cab yog daws thiaj tsis daws. No tiag. Ib pliag kuv yeej yuav nrog neb nqis xwb mas neb txhob txhawj mas, kuv tseem nqis ntev tshaj neb na yog kuv tau nqis. No mas cov ntuj kub kub. Ntses dhia pem no kawg. Ib pliag nplawm mas. No taw pluav yog ho dag. Laj, yog koj tawm ib yav rau ib yav yam no. Thaij koj da dej, thaij kom koj tshee na ib yam li. Tsis txhob txog pem ko ces nplawm ces kuv los ces kuv yuav mos tim cov puas xyoob los neb ntsia. Neb muab rub ntuj dag pem no na. Pas nis na tus koj. Cov mus koj ces pas nis pas nais. Los tsoo rov qab. Xa moo muaj zog kawg cas tus luaj koj xwb. Peb twb nplawm ib lwm pem no los na, mag tau ob tug ntawd. Cov luaj koj ces ntau ob tug, ob tug, ob tug. Hmo no ces kuv mus ntes ntses lawm, kuv tsis tau thaij nej saib lawm. Ob no coom tim rau no rau, yuav tau mus da dej tso. Tsoom phooj ywg na, plos plos ntses tag kis no, no tiag tiag, tau npaum no. Tej zaum no dag li tsib rau lus na. No tas, ob hnub no mas txias tiag tiag. Yog txhob yog noj peb caug mas tsis tuaj ntes ntses li, no dhau, ib ce mas sawv pob qhov kaw tag. Npaj tus khau los zaws yuav mus tsev na. Muab tej moo no kaus tag cia tag no. Muab moo tu tas no ces pais tsev na. Peb tej chaw pw no, tu chaw pw zom zaws no lawm. Muab cov chaw pw no tu tas ces pais tsev. Ib tsam tsaus ntuj xwb ces lwm qaib na, noj peb caug no na. Yuav coj cov ntses no coj mus ua laj ua kuaib noj ib tsam tsaus ntuj. Peb plaub leeg caij peb lub tsheb cav na. Coj tus lau qaib dib no tuaj dib qaib qus thiab tab sis cov qaib qus teb chaws no tsis teb li, ntshai dhau. Tus qaib dib no dib tuaj tiag tiag na, tus qaib dib no twb tua tau muaj tsib rau tus lawm. Tsis ua cas, tag kis no nws qua kawg, kuv tsis nco qab muab thaij nej mloog seb nej puas pab nyiam qua na.